Ólafur Ragnar Grímsson hóf sitt fjórða kjörtímabil í embætti forseta síðastliðið sumar eftir að hafa verið sjálfkjörinn í embættið. Ólafur hefur aldrei verið óumdeildur í embætti en vinsældir hans hafa þó alltaf verið mun meiri en óvinsældir. Þjóðarpúls Gallups frá aldamótunum síðustu gefur nokkuð glögga mynd af afstöðu þjóðarinnar til forsetans. Þannig mældust vinsældir hans í apríl árið 2001 74% en óvinsældir 12%. Sama má segja niðurstöður í mars 2004, nokkru áður en umdeild ákvörðun hans synjun fjölmiðlalaga var tekin. Þá mældist ánægja með forsetan 66% en óánægja 14%. Í janúar fyrir ári var svo aftur mælt og þá var ánægja með störf forsetans 87%, óánægðir voru einungis 5%. Á því ári sem liðið hafa þessar niðurstöður snúist við. Einungis 31% þjóðarinnar segjast nú ánægð með störf forsetans en 46% lýsa óánægju með störf hans. Þessar óvinsældir Ólafs Ragnars eru sögulegar að mati stjórnmálafræðinga sem Kastljós hefur rætt við og óþekktar í lýðveldisögunni. Það hefur enda gustað forsetan á liðnu ári. Gagnrýnisröddum hefur fjölgað á þáttöku hans í útrás íslenskra viðskiptamanna sem sumir hverjir skildu eftir sig sviðna jörð víða heim. Óumdeilt að forsetin hefur breytt embættinu og nýtt það meira í að tala fyrir íslenskum viðskiptahagsmunum á erlendum vettvangi. Forsetin hefur sjálfur svarað gagnrýni og breytingar á embættinu í viðtali sem tekið var í tilefni af embættistöku hans í ágúst síðastliðnum. Þetta má segja að forsetin gæti svo sem ákveðið að sitja bara á Bessastöðum og lesa bækur og lappum túnin og gá til veðurs. Og bíða bara eftir því að lögin berist frá þinginu. En ég ekkert endilega vissum að þjóðin vilji þannig forseta. Gagnrýnin hefur nú á síðustum misserum mest snúist samband hans við hinna svokölluðu útrásarvíkinga. Hið svokallaða fína og fræga fólk innanlands og utan. Þannig sætti Ólafur Gagnrýni fyrir að láta almenning greiðar tæpar 200.000 krónur fyrir uppihald í tengslum við heimsókn Mörtu Stuart hinga til lands fyrir ári síðan. D.V.A. fjallaði það þegar Marta, sem sögð var gamall vinur forsetafrúarinnar, dvaldi vikutíma í bústað forsetans við Laufásveg, auk þess sem hún sótti boð á Bessastöðum. Gagnrýnin snerist ekki síst þá staðreynd að árið 2004 hlaut Marta Stuart 5 mánaða fangelsisdóm í Bandaríkjunum fyrir ólögmætt viðskipti með hlutabréf. Ferðalög, veisluhöld og samskipti forsetan við forsvarsmenn íslenskra stórfyrirtækja hafa verið gagnrýnd. Forsetahjónin hafa til dæmis ferðast með einkaþotum íslenskra útrásarvíkinga en í viðtali við Morgunblaði stuttu eftir embættistökuna síðasta sumar sagði Ólafur þetta þær ferðir. Varandi það sem stundum sagt samskiptin við auðmenn eða þotulið þá finnst mér það oft á tíðum vera slagorðakenda ríkjur. Þær ferðir sem ég hef farið með einkaþotum á undanförnum árum eru teljandi á fingrum annarar handar. Þessar ferðir forsetans voru þó aðeins fleiri. Fréttablaði spurðist nýlega fyrir fjölda þeirra en þá kom í ljós að forsetinn hafði ferðast 9 sinnum með einkaþotum á árunum 2005 til 2008. Meðal þeirra sem flugu með forsetan á þessum tíma voru Novator, FL Group og KB Banki. Frá því bankakerfið íslenska hrundi og hafnaði í fangi almennings í byrjun október hefur gagnrýni á þátt forsetans í útrásinni aukist. Hann hefur verið uppnefndur klappstýra útrásarinnar og ítrekkað hefur verið vitnað til ummæla hans sem þóttu lítið annað en gagnrýnislaus upphafning á útrás íslensks viðskiptalífs. Meðal annars þeirra orða hans að einn helsta kost Íslendinga í viðskiptum megi telja þann að skrifræði og reglugerðafargan stæði ekki í vegi fyrir djörfung okkar í viðskiptum. Fræg eru ummæli hans í hófi Avion Group sem hann seinna vitnaði svo í sjálfur. Þar sagði Ólafur og vitnaði til framtíðar útrásar íslensku viðskiptamannana You ain't seen nothing yet. Kostnaður forsetaembættisins hefur sömu leiðis verið gagnrýndur en samkvæmt fréttum stöðvar 2 í desember á liðnu ári var kostnaður við embættið sagður vera 200 milljónir króna á ári. Þar af væru símareikningar embættisins á 70 milljón króna og ristnu fé 9 milljónir. Laun forsetans hafi verið 1.800.000 á mánuði en forsetin hafi sjálfur frumkvæðið að því að lækka þau 15% eða í rúma 1.5 milljón eftir bankarhunnið. En það ekki síst atburðir í kjölfarið af þessu bankarhunni sem beint hafa Kastljós eða Ólafi. Síendur tekin miskilningur milli forseta og blaðamanna, rifrildi forseta og forseta frúarinnar og ekki síst ásakanir hótanir Ólafs í garð sendiherra erlendra ríkja.
Fyrst ber að telja viðtal við blaðamann þýskrar útgáfu Financial Times, þar sem haft var eftir Ólafi að Íslendingar myndu ekki greiða erlendum eigendum bankareikninga hjá Kaupþingi. Fréttin vakti gríðarlega athygli og ólgu í Þýskalandi og formaður skilanefndar Kaupþings sagði umræðuna hafa komið illa við störf nefndarinnar. Forsetinn taldi fullmikið lagt út af orðum hans í viðtalinu en í samtali blaðamannsins og Ólafs heyrist Ólafur ekki segja það berum orðum að Íslendingar muni ekki borga. Stuttu áður hafði breska ríkisútarpið sagt frá því að Ólafur hygðist sjálfur í krafti embættisins höfða mál gegn breska heimsveldinu vegna beitingar hryðjuverkalaga. En mótmælti forsetaembættið og bar við miskilningi sem komið hafði til vegna ummæla Ólafs að íslensk stjórnvöld hefðu ekki útilokað lögsókn vegna beitingu hryðjuverkalaga. Stuttu síðar var svo birt viðtal við forsetahjónin sem vakti enn athygli. Þá tókust hjónin á aðdraganda bankarhrunsins og ekki síst hlutverk forsetafrúarinnar og skyldur. Svona var sagt frá samtali hjónana við blaðamann Conte Nast Portfolio í fréttum sjónvars í byrjun febrúar. Blaðamaðurinn lýsir til dæmis þessu samtali við forsetahjónin á Bessastöðum. Ég hef lengi varað við þessu, fjármálarhruninu, og ég sagði það í hvert skipti sem nýr banki var opnaður á undanförnum árum, segir forsetafrúin. Ólafur Ragnar Grímsson ekur sér í sætinu. Hann var þrátt fyrir allt oft viðstattur slíkar opnanir og stutti þær opinberlega. Já, Dorrit, þú getur ekki látið hafa þetta eftir þér, segir hann. Hver segir það, segir hún. Ég segi það, algjörlega. Dorrit Musajev yftir öxlum og lætur dæluna ganga. Ég sagði við Jeffrey Sachs í hádegisverði hér árið 2006, segir hún og vísar til forstöðumanns jarðarstofnunar Columbia Háskólans. Getur þú ekki gert eitthvað? Getur þú ekki fengið alþjóða gjaldeyrissjóðin til að komingað og athuga hvað að gerast hérna? Svipur Ólafs Ragnars stirnar. Dorrit, segir hann og brýnir röddina. Þú getur ekki sagt þetta. Ég var að segja þetta. Já, en þú getur það ekki. Þú bara getur það ekki. Að þessum samræðum loknum lýsir blaðamaðurinn því hvernig Dorrit starir niður á diskinn sinn eins og skólastúlka sem hefur verið skömmuð. Í byrjun nóvember birti norska blaðið Klassekampen úrdrátt úr skýrslu norska sendiherrans á Íslandi. Skýrslan fjallaði fund sem sendiherran átti með 13 sendiherrum og forseta Íslands í byrjun sama mánaðar. Þar var sagt að Ólafur hefði gagnrýnt Dani, Svía og Breta harlega. Þessar þjóðir hafi þannig brugðist Íslendingum á ögur stundu að mati forsetans og þess vegna þyrtu Íslendingar að leita sér nýrra vinna. Rússar voru nefndir í því sambandi og á Ólafur að hafa sagt að rússum stæði nú til boða afnot af hinni yfirgefnu herstuð á Keflavíkurflugvelli. Ólafur svaraði í Kastljósi sama dag og fréttin birtist. Þessi fundur eins og honum líst í skýrslunni var auðvitað alls ekki á þennan veg. Og auðvitað var ég ekki að bjóða rússum afnota af herstöðin, en það ekki hvorki mínu verkarhing, nýja mínu valdi að bjóða slík. Miðjan febrúar byrtist svo grein Eiðs Guðnasonar fyrrum sendiherra Íslands þennan fund, þar sem Eiður kvaðst sjálfur hafa séð skýrslu eins sendiherrans af fundinum og sú skýrsla rímaði við skýrslu þess norska. Skýringar Ólafs í Kastljósi væri þannig rangar. Við þessa upptalingu bæti svo gagnrýni einkum úr herbúðum sjálfstæðismanna að framgöngu forsetans í nýlegum stjórnarmyndunarviðræðum. Þá, líkt og í fjölmiðlamálinu, var deilt túlkun stjórnarskrárinnar eða öllu heldur verksvið forsetans.